Salam. Selamat hari Minggu Amanginang. Atas nama Pendeta Paralado mengucapkan selamat datang, selamat beribadah kepada Bapak Ibu, Saudara-saudari, dan tamu gereja kita yang ikut serta dalam ibadah ini. Tuhan Yesus memberkati. Ada orang sudah mulai matang yang mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Tepuk kama masuk meredeitas yang nomor 595 ayat sada mulai ayat sada 223. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Marhite-hite hatani Jehovah do majadi akka langit. Marulupuluk mahamu aliak kapartigor mga sahod Jehovah.
Taluk domarede akana ujur maroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh maton di perbadia tu rohanami. Asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asalam gadda hapersion nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa totong hiungot hami nahehe dohami muse sian namate. Songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amen. Hudul mamu. Mari dihita. Atami ale Tuhanku artana umbargai sai paia di rohaku unang sohutiopi molo sobesi tiopan hatana badiai ahana mahaojahan nihapor seaoni. Ale Jesus sai matahon sai ramoti maawon asahon hapor seaon di bagasan rohakon sai paringgas marohaku mangoloy di hatami asa mawas di podamu songo si Mariai. Tatangi homa pati ni debata di minggu sadarion. Ima sia Jakobus sada ayat 22. Songono madiro disi. Alai gabesi ulahon hatai mahamu. Unang hola pananginangi. Akan apa oto-otohon dirina. Atong rak mangidogo gomahita tuado pandiribata hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami. Mangulaon na hobar tu pati mi. Amen. Tabigay maedi puji-pujian sian punguan nama.
Maredita. Lando papanaku sogoni roham hape agong dosa dorohaku salah doa taku pe gano mokin makutu damar tau burju di sudenya binati ala digoda dosaku. Saya siroham Tuhaku, saya palabas rohami, ay dok tutu rohaku, sesana sadosaki, patuduho mabasa, tolong diroham asaganda maringasu mangoloy sude patikmu. Tato poti madusata nagudangi tuwa dupan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibanua gijang. Hodo patupahon hasesan di dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakko dosa nami. Saya sahapi ma tubagasa rohanami hasesan di dosa nami i. Leong batuhami todim na badiyai. Aso nang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asahot rohanami marhapur siaon. Lau manggotapon nasa dosa doho rohapur tibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na bangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Alani pangolosot tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tibana pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malumi tahilala. Hasang apo ma di debata na digijang. Amen. Kudul mami. Tapi kema edi puji-pujian sian sola gracia. Mari dihita.
kahinan nuaing jupando. Hatani debata nagawi epistel di Mengguta Sadarion tarsura di Psalmen 110 ayat 12 rodi ayat 10 sia tajahama marsika soring roha hamuliateon tungbehama pamalosokku tu Jehovah ala saluhut denggani uhumnai tuau Gararokuma aka baga-bagaku tu Jehovah apala dia dopan ni aka sadok bangsona Argado di rohani Jehovah hamamate niaka naniasiannai. atong ali Jehovah nungatung naposomau naposom doau anak ni hatobamu nunga dihar-hariho akarate sianau Sai pilihonok kuma tuho pilihan hamuliateo. Jalasai pajojowok kuma goar ni Jehovah. sai gararokuma aka baga-bagaku tu Jehovah apala dia dopan ni sadok bangsona Diaka alaman di bagas ni Jehovah di perstongaan mi ali Jerusalem. Haleluya. ido saatna mertua do natumangihon hatani debata jala naupioksa amin tabigay maedi puji-pujian sian punguan ina
Mari dihita. Songon na hinatidak ko nidong ata sa porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergugo na sa tudusan, na tumopalangi do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinikuan di si Maria, na gabi-gabi siyaton di perbadia, andorang suagubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajar do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung di tanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik di surgo lau undul ti siamun ni debata Jehovah amanai pargugona suatu dosani di simay bana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria to pandi halak Kristen akan na badia, do dia sani dosa, do dia tai na mando, mulak mangulus sugut daging ni halak na umate, do dia nguluan na sura sudah. Amin. Tapi kay matiting na masa di huriata manipak na sa mingguan. Salom manginang. Tabigi majo titing namasa doho nalaos pamasaon di minggu ta sadarion ima minggu tanggal 23 April 2020 di minggu Mises Recordias Domini topik mangulahi tubuh di bagasan hatani di bata. Naparjolo dari Selasa tanggal 25 April 2020 di Patupa Partangi sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga B Ari Tonang Inang Borus Regar di sektor 5 di bagas ni keluarga T Napitupulu Inang Borus Tumorang di sektor Pitu di bagas ni keluarga G Siagian Inang Boru Butar-Butar doho dari Rabu tanggal 26 April 2020 Partangi sektor
di sektor sada di bagas keluarga Halu Banggao inang Borusi Bolon, di sektor opat di bagas keluarga Situmorang inang Borusi Bolon, dohol di sektor onom di bagas keluarga Simatupang inang Borusi Topul, alamat Buai Mataida di titing ni Huriata naung di-share di setiap grup sektor. Napaduaon hobat tu data na masuk Turiata torop ni ruas na barang tahun di bagasan mingguon godang na 40 harak. Hatan di bata nata surat di Pilipi opat aitonom unang holsohan hamu agia aha alai sadok papoton hamu ma tu di bata pangiluan muna marhite-hite tangyang dot elek-elek mardongan mauliate. Tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun hupasat hami mas selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani hut nama masu-masu. Anak lahir dari 1 tanggal 15 April 2020 di bahasa-bahasa Tuhan tadu sada dadana bawa di keluarga J Sinurat inang Borutabba hipasru dadana ki suak songoni nang natoras nape marenganan di jalan P. Suraniata, Kompleks Batu Putih, Samarinda, masuk sektor Tolu. Jemaat baru, mamuka sadarion gabe ruas di Huratama, Gensera Tabba, Naposo, tanggungan sian keluarga M. Sihotang Borutabba, Narosian, Huriah gabe pe Sihotang, Resort Sihotang, Distrik Pitu Samosir, marenganan jalan P. Suraniata, Perum Puspita, Bukit Pinang, Blok F 58, masuk sektor Tolu. Jemaat pindah, membuka sadarion pindah Huriama keluarga Heber Arif Sagala, inang Luspita Haryati Borusinaga, pindah tu Huriaha KBP Kosema Resort Kosema Medan Distrik 10 Medan Aceh, marenganan di jalan P. Suranata Perum Puspita Blok H nomor 10 Pitu, masuk sektor Tulung. Baptisan Kudus, dong sidung pilihan paduahon tapatupado padidion nabadia tudua halak dak danak anak ni keluarga ka hasibuan inang baru tonga doho keluarga AR Sibarani inang baru manulang. Berita duka cita nunga marujungulu amang barita Pasaribu na di hari Minggu tanggal 10 April 2020 nahi nabaluon ni inang Borusi Jabat tutup usia 55 tahun marenganan di Jalan Bung Tomo Gang Karet masuk sektor Walu tatangyak koma asa tumibu tarapur rohani keluarga dung sidung parbinggota tapatupa do acara pangapulion di bagas ni keluarga pidangido ma tugando puas asa madohotisa paduahon nunga marujungolu Peipel Sihol Pasaribu na di hari Jumat tanggal 21 April 2020 tutup usia 2 tahun anak ni keluarga Sahat Pasaribu inang baru purba marenganan di Jalan Sebulus Salam Gang Widodo Sada nomor 72A masuk sektor Sada tatangnya koma asa tumipul tarapur rohani keluarga. Pemberian ulos 70 tahun dusiduk titingon tapatupado pasat ulos turuas naung marumur 70 tahun tapasa tuamang J Pakpahan inang Borusiahan sian sektor opat. Pelatihan guru sekolah minggu memuka sian minggu sedario tanggal 20 April sahatu hari Kamis tanggal 20 April 2020 di Patupa pelatihan guru sekolah minggu marenganan di Balikpapan nama dohoti sian sektor san sentoson ima guru sekolah minggu Samuel Manulang madohoti pelatihani ima di distrik 10 rapat perhalado resort dari Sabtu tanggal 20 April 2020 di Patupa rapat perhalado resort marenganan di konsistori Pasa Pusadahon Partangyang Perhalado dohot keluarga. Dari Sabtu tanggal 20 April 2020 pukul 10 sia wita di Patupa Partangyangan Perhalado dohot keluarga marenganan di bagasnya amang situa lubar raja Borsi Galingging
alamat di Jalan Bung Tomo, Gang Sahang, Samarinda seberang. Berita keuangan, jumlah saldo keseluruhan per tanggal 18 April 2020 godangna 452 juta 822.700 sia. Proposal tak proporsional jatuh latihan organ, pelatihan gereja pagaran jatuh organis pro kantor titing parhepengon butai dan lembar titing digandup naung di sektor masing-masing. Songon tambahan, jadi ibadah sekolah minggu di Patupa di Siangon ima jam 10. Songon ima setiap hari minggu di Patupa Uriata pelayanan sekolah minggu untuk setiap minggu siang. Songon ima jo titing namasa pamasau di minggu ta sadarion martangyang mahita. Ali Tuhan debata namar habangso di badua gijang gok puji-pujian tamulate mau pasarohanamu tua depa muna badai Tuhan ala asi holong ni roham nama ngaramoti hami satu sadarion terlumui ma Tuhan dipataru asi roham rohami tu bagas soromon ima marsaur kami berhiti permingguan nami memuji doho pasap mengguarmu nabadi Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus upasat hama suri aka program ni huriam tujuh Tuhan ima songo partang yang sektor dionom sektor. Ali Tuhan homa totong nama masu-masu hami saluhuna Tuhan ruas ni huriam iman ni nama dohoti aka kegiatan terlubobi ma Tuhan ima pertanyaan sektor pasu-pasu hami akan nama hobas terlubobi Tuhan pangulan nago tiki nama layani Tuhan songonin druasmu nanaing madohoti pertanyaan sektor Tuhan songoni Tuhan ditikot Tuhan adong do ono 42 halak ruasmu nama ulang tahun ditikot Tuhan ale Tuhan Yesus Kristus hodon nama gajang ni umur alani Tuhan tuhodo pe pasal nami daging dohot dini akka ruas nami nama ulang tahun ala tiket Tuhan pasu-pasu nasida salut na Tuhan leho nani hirim ni rohana sida Tuhan asala martabat-tabalas rohana sida tujulan dari Tuhan terlumobi ma Tuhan di tiket Tuhan nunga di pasato gajang ni umur 70 tahun tu amang pakpahan inang borsiahan jadi di tiket Tuhan pasaton yuhyama merhite-hite amang perdita ima ulus ale Tuhan Yesus Kristus le tabama akalas rohani nasida Tuhan doh gajang ni umur Tuhan asa bodope amang namion ima dinaba modumuru akapino parna songoning nang akapahupuna ale Tuhan Yesus Kristus satu homa keluarga ni amang pakpahan na marlas ni rohas di tiket Tuhan songoni Tuhan nunga di basa-basa ko sadadada bawa di keluarga Jesi nurat inang baru tabba mau liate mahu pasat hami tu adu pamuda badai Tuhan alani Tuhan homa tutong nama ngaleon pasu-pasu tidak dana ko Tuhan ibur-ibur magodang imana Tuhan suak songoni Tuhan nato rasa nama ngaradoti leon posin roha leon hai paso do bisuk rasa ko Tuhan nama mudu-mudu dak danak naung pinasahatmu tunda sida Tuhan ali Tuhan Yesus Kristus lambat taba-taba dulas ni rohanami ala dong do tabar ruas ni huria mo Tuhan ima gen sara taba na poso Tuhan ali Tuhan homa totong na mga leong posiroha di mana Tuhan jalabay ma anak nami o Tuhan gabe jema na burju di julo nami terlubu ma di julum Tuhan suaksoni Tuhan jemaat pindah keluarga Heber Arif Sagala doh keluarga inang Borsinaga ali Tuhan homa totong nama masuk-masuk keluarga Tuhan di hurian baru Tuhan homa totong nama masuk-masuk nasida Tuhan terlumui ma Tuhan di tikot Tuhan laul buanon di keluarga ma dak danak ima majalo padidion nabadia ima sian keluarga hasibuan
inang borutonga soksongani Tuhan siang anak ni keluarga AR Sibarane inang boru manulang ale Yesus Kristus pasu-pasu madadanakon nanaing majalo baptisan kudus si Tuhan soksongani na torasna Tuhan liong gugodo bisu nasako Tuhan di nama mudu-mudu danak nang pinasahatmu tunasida ale Tuhan di minggu-minggon marhabu ni roha dohami Tuhan anang jalapo ima amang barita pasaribu tu zulum Tuhan suak songoni Tuhan anak nami peiral sihol pasaribu ale Yesus Kristus tuhoro pas atau nami keluarga Tuhan leon pos ni roha homa totong nama leon las ni roha tu dasida Tuhan padau arsak ni roha Tuhan di dasida Tuhan asa tu tiki-tikinar Tuhan anggia tarapul situ tu roha nasida Tuhan mau lihat ma Tuhan upasat kami ma keluarga na berduka tua dopamu na bari Tuhan songoni Tuhan di tu depan Tuhan ima pelatihan guru sekolah minggu rapat perhalado resort suak songoni partangyangan perhalado keluarga partangyangan perhalado dohot keluarga Tuhan homa totong nama masu-masu akau laud namion di minggu-minggu Tuhan ale Yesus Kristus nang hami saluhu na Tuhan na hadir di tikyot Tuhan di minggu siangon tuhor pe pastor nami daktor di nami molo tupe warupi hami akahan na hamaolon di tikyot Tuhan baik ekonomi do aka persoalan asing Tuhan leong gogo do bisu hami Tuhan asa margogo hami mabolusi aka persoalan Tuhan ale Yesus Kristus yana kon nami na dausia kami dohot na jenok di jul nami pe Tuhan homa totong nama masuk-masuk ayana kon nami Tuhan di kapar sikolan na do di kegiatan-kegiatan asing do pe Tuhan terlebih ma Tuhan yana kon nami naung tikina marumah tangga Tuhan leho di dasida posiroha Tuhan jala patudu ma Tuhan sirokap ni todina Tuhan maulate ma deho Tuhan songoni negara namion ima negara na holongon hame Tuhan enak kari Tuhan homa totong nama masu-masu aka pemimpin nami presiden menteri doa staf na Tuhan terlebih ma Tuhan daerah namion daerah Samarinda na holong eme Tuhan homa totong nama ngaramoti jala mamasu-masu aka pemimpin nami gubernur dohot wali kota Tuhan maulate ma Tuhan tung macai gurang dotong pangidon nami Tuhan alai sudena di rohan nami nunga di bawah toho Tuhan jala pasaha ma Tuhami di bagasan asli rohan sakko Tuhan jala leo ma di hami akalas ni rohan nasakko Tuhan ale Tuhan go dosa dohami urasi hami sekanak kahaurangan nami Tuhan asa tamahami jongjong di julum jala tamahami mamuji pasangapong guarmu na badai matang yang elek nami nahu pasat hami hola di bagasan guarnia namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido martangnya kami tuho amin. Tapi gema ini puji-pujian sian punguan ama Immanuel.
Nuaing sahat mahita pasahat ulos 70 tahun tu amang pakpahan inang buru siahaan pujo hami hamu amang inang rotujul. Di amang pakpahan nang diinang na mendampingi amang di parumah tanggaun hobar tu program di huriata ganuk ruas ni huria nanggok umur na 70 tahun saya tapasahak do ulos 70 tahun songodalan martangiang tu di bata pasahaton mauliatin ni rohatta ala naung sahat hamu tu umur 70 tahun. Hatan ni debatado patol hasut tu hita pabua umur ni jolmai debatado na mengaturhon alai di pesalmen 10 ayat 10 di dogma songonon ari-ari ni tahun nami itap ni 70 tahun doi jala molo marhagugoon situtu di eak do 80 tahun jala hinadinggan nasida do hangaluton dohot halujaun ay hatop situtudo lahosalpu jala habang dohami alani amang lausongonima di ayat 12 ma tangyang tatu di bata rodi ruas ni huria na penguno yang dison songon hatan itu hatta madok sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha na bisuk hami atas nama huria pasahaton ulosot tuhamu jalamadok selamat ulang tahun Tuhan memberkati amang di bagasan hatu atau muna jala sude pinok parmuna sai di pasu-pasu tuhat tama di bagasan dame dohot sonang ni roha. Tapuji Tuhan, mari dihitahu tapasahak mapeliata. Aku Oh
Jakona, oh Tuhan, ditangi aku, hodo siaposan, urupi awon. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Damang dainang nahinahulungan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Tongon di bagasan minggu sadarion di lehot Tuhatta dohita hahi pason dohot lasniroha manopot bagas jorona jala marsoba tuibana pasahaton hamulateon nirohatta dohot puji-pujiatta edde nang tangyangta suang-suang nang akapeliatta mangukuhon pabua asinirohani debatado ubahin na manguluhita alani jamita di sadarion di minggu Misericordias Domini natar surat di sada Petrus sada ayat 17 rodi 27 hujahama di tonga-tongata songnon mahatana tapahihut-ihut ma di bagasan rohatta. Sada Petrus bidu sada ayat 17 sahat rodi ayat 20 tolu. Molo ama di gorhamu ibana na sumarnida rupa lau manguhumi nasa jolma marguru tu pabahenanna marhatahuton mahamu marparange ditikki pai solatan muna ai diboto hamudo dada binahin ni sere manang perak akan aulo buruk ubahin na malua hamusian adat muna naso marniulai natiniam muna sian akka amamuna alai binahin ni mudar ni Kristus na argaido na songon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang naung ditodo ibana hian tagan soojak dope portibion alai di papatar do di ujung niak katiki ala ni hamu marhite-hite ibana do di haprosiai hamu de bata napahihon ibana sianak kanong mate jalan na mangalihon hasangapon tu ibana asa tu debata haporseaon nang pakirimom muna payasamu marohamuna marpanguluyon di hasitongan mangiyahi hahulongon naso marlauk di dongan asa masih hahulongan situtuhamu sian nasa roha ainunga mangulahi tubuhamu dada sian boni naulo base-basean sian namanoktong do binahin ni hata na mangulu jala na miani nasian debata ido yanggo sahana. Damang dainang na hinaulungan ni Tuhan Yesus Misericordias Domini guarni minggutta sadarion lapatan na gok asinirohani Jahubado tanon bumi ini penuh dengan kasih karunia Allah mulidok di hata batak gok tentu artinya penuh, full, dang hurang, dang longa, alai suk-suk do. Hobardo itu Psalmen 37 ayat 5b. Sebagai orang percaya ikon ta akui, ta sadari, pabua parnguluot ta di portibion, holan asini rohani debatado. Asini rohanai toktong mian di tonga-tongat tabi di rumah tangga tak di ulaut tak di persaurat tak nang secara marsasahalak pe asini rohani debatado ubahen na mangulu hita sahatu sadarion lausido nang amang pakpahan asini rohani debatado ubahen na sahatu umur 70 tahun
Bahkan tapangido do petujulu asalam gejang umur nihita saluhut. Asa di bagasan asin rohani debata di portibion. Totu dang behita mura-mura menyimpulkan. Mulutunggodang pe hamaolo di portibion. Bahkan songon hatani detai rura pertangisan do anggo portibion. Nomor 8, tidak selalu hidup ini mabaik kita marlas di roha. Dak saya selalu adong dihita hahipason. Dak selalu adong dihita keberuntungan. Saya jumpa kita do silih berganti. Adong na tonggi, adong na pait. Adong sehat, adong tiki marsahit. Songdok ni parjamitai. Ada waktu lahir, ada waktu meninggal. Ada waktu tangis, ada waktu tertawa. Mars soli-solido di portibion. Di sido rupani kodohonota gok do asini rohani debata tu portibion. Jadi jangan ada berkata sudah jatuh di tempat tangga lagi. Di mana Tuhan? Nah so asido rohani debata, asido rohani debata di hita. Iman kita yang selalu terkadang bui dan majalo akan namasa di mulut tabi. Alani hasil sikop ni asini rohani debata, ojahan na ima debata nang rotu portibion, naung paluaso dirina rap dohot tita, naung patuduhon huaso na tuhita, naung patadahon harajaw ni debata tuhita. Marhiti Yesus Kristus, Tuhan naung gabi jolma, Tuhan naung manaluhon huaso ni dosa dohot hamatian. Panidangyon ni Apostol Petrus, lahu patuguhon rohania kana prosea. Pada saat itu jemaat mula-mula natongon ragu-ragu di haporseaon na alani ragam ni persoalan ni portibion. Persoalan ni akka pamaretta naso mangaloas ha Kristenon berkembang. Unang niyan naung Kristen gabi mula muse tu haporseaon na parjulu. Terus bertahan. Gokma asini rohani debata di portibion. Alnya manginang molosongoni do tahe asini rohani debata tu hita. Ahama naneng hanguduhonotta marhite hatani debata di minggu sadarion. Parjolo di paingo Apostol Petrus do hita di esa pulpitui. Asa marhatahuton mahita marparange. Marhatahuton marparange. Lapatanna marhatahuton dang gabe padau diri sianibana. Mulido marhatahuton mabiar gabe madau siad debata daung. Alai gariada tahe lampas hoto diri tu debata. Marhatahuton dison adalah kita takut suatu saat Roma Tuhani didapot kita dang mangula ulaun nai gabe tu narokko hita. Marhatahutom mahita pabua dang diloas hita lahu majalo pasu-pasui. Artina marhatahutom dison semakin dekat dengan Tuhan, marparangi di bagasan hatanai. Debata di pagasan panguhumonna di turpuhon dang marnida rupa. ICPI namar pangkat namora napugus nalea masuk do tu paruhuman sugut. Hidup bahen tungso marnida rupa do debata lau manguhumi nasa jolma marguru tu pabahenan na. Kadonga saha porseaun mulu di bibiltai didok unang mabiar. Alai diturpuhon marhatahuton. Maksudna parngulu tau natong unang marabalangan.
Unang ma sembarangan. Marabalangan hata siapa bahenan. Sebarangan pangalahona sian hatana. Artinya supaya kita tidak hidup sembrono, serampangan dan sembarangan. Takut dengan menjaga tutur kata yang baik, menjaga tingkah laku. Sebab orang yang dekat dengan Tuhan sejatinya tidak hidup sembarangan. Tengok ma si Musa di namar soba tua dopan ni debata di 2 Musa 3 ayat 5 gariada disuruh debata do si Musa menanggali si patuni si Musa ai tanu nabadia do inganan persobaun nai hidup marhabadiaun ido na ido nadisi alnya kadonga saha porsiaun mulut gadong jolma hidupnya serampangan dan adong aturan dan adong etika ba ngasih sukuno ni lumobi hitalak batak ditongan ni persauran komunitas tai adong do aturan idubahin adong dihita dalihan natulu. Asa di bagasan dalihan natului adong do fungsi masing-masing. Manat mardongat tubuh, unang marlomo-lomo. Unang alaw mora ibana, lomo-lomo na tu dongat tubuh na asing naso sarupa do ibana. Dukoni unang marlomo-lomo tu boruna. Boru pesongonima. Nakpesipata say manja do boruna tuamungna. Alai di dalihan natului nung ngatadai pakorhon ni holong ni roha disi. Adong aturan, etika, kehidupan, asa adong habadiaun. Ido bahen marsijagaan. Ayolo do sipata rak mabuk helana doho si metuana. Ido kan? Adong do sipata dang ibu to bisa ben inang bau na do alai marhatagaid ima parnguluni hape di talak batak nga digaris suni haruna jolo makatai tu inang bau tu dingding do makatai adong do nilai-nilai tersendiri di si anggun waeng dangbe tu dia hamu amang bau ngain na amulai terkikis akka hal-hal nasongoni. Hatani debatado menungguli hita asa maraturan. Sebab Tuhan sangat peduli dengan aturan. Idu bahen di nama muka bangsa Israel. Di patu pada batado marhitisi Musa aturan ningulu. Aturan maradopon sungguh dia parsobau tu debata secara vertikal. Jala aturan tulungat jolma secara manusia. Disilangi do hita mamereng bahwa segala sesuatunya adalah holong do natumibbo. Idu bahen holong ni rohan na sumalin napolin siad debata ima sitiruon. Alanido kadonga saha porsiaun berbahaya do mulutung gudang jolma dang adong be adong aturan na. Nga terbiasa ibana, solbi inna. Soal biasa na memang padita, nuaingon inna. Dang dihabiari be Tuhani, lomo na mardusa. Ingin cepat kaya dengan hal-hal yang tidak bagus. Ingin cepat naik jabatan, alai manyikku dongan na. Nga soal biasa di pertibion inna. Bagi kita orang Kristen, lumobi hita HKBP ya kamanginang tarjou mahita mulu di portibiop pesongoni soal biasa na nasida anggo di hita borhak mahita sian aturani
Tuhan taduna mengaturhon nariko dihitabi. Unang tapak sahod dirita. HP ditiki nagabi gudang matsuasaihon. Da gudang dojol manuaing dang diingo be partod dioni. Ala na say manglului hamoraunon. Dung dapot hamorauni turgudang masahi na. Sude pacarian na itu sahi nama. Dangarok persauran. Itu. Jadi memang pajugot tay mataingot di bagasan ibana ipasukup do sudi. Itu banak ini dok gok do asni rohani debata tu portibion. Sekalipun gudang do sita-sita tabi maradopon akka parngudotai keluarga nang ianak kotai. Namangihud di pasunggulhon Apostol Petrus do tuhita. Paisola do hita di portibion. Istilah paisola di son adalah menumpang di hata Indonesia. Menumpang. Mulu di hata hamian merdagang inna. Tikina julu iba SMA dope borhak maiba tu sipirok. Ay sipirok daw SMA ba merdagang duau. Ijabuni jolma. Alani mulu merdagang ngaudang lomo-lomok dijabui. Ikut aturan. Songonima di bagasat terpuhon paisolat. Nomor 8 status tak. Marhiti hayun ni Yesus Kristus. Orientasi rohani kita. Partodiota tujuan ningoluta dang di portibiobe. Tu banua gijang do. Ay disido sabulon nito dita. Yesus narosya banua gijang. Nang mabuak kita siap portibion tu banua gijang. Ala di portibion humasusa do. Tano na mangilas ninna. Nakpe di portibion do hita dibentuk dipakai Tuhan dalam segala persoalan hidup kita. Ala itu tu holan na manumpang do hita. Idu bahay na kinidok persatok kinad do. Ay malutung marumur jolma 70 tahun. Idu na itu tuni debata. Malu di eyahi 80 tahun. Alay didok jabar nasida hangaluton. Memang kita ingin hidup seperti yang dikatakan oleh seorang puitis itu ate. Ingin 1000 tahun hidup. Ahon ng donon na di siya manginang. Nagpilili kita mangulu alay berkualitas manian. Marguna manian. Unang atong adong belga piu belga tanomo don nina. Mari kita hidup untuk memiliki arti dan makna di parnguluta siganupari. Hidup menumpang juga dimaknai sebagai hidup sementara. Hidup hanya sekali saja. Jadi mulu dong akka yanak kota manang akka doli-doli didalani soina maribu ni kenal po ni motorna. Soina makencang ay nabuadon waingon na sudia jeri natoras na don waingon. Narung do cadangan ni hosanion senarohama. Ay malulunga medebu bahama na masa. Tutu matangis mainong na. Marasa masudah ke keluarga na. Jadi macam do na masa nuaing di portibion. Apalagi ma alani sigaret begui. Betul itu sigaret begu kan? Dohot tuak oplosani inna. Jadi hati-hati portibion manai tita do asa gabi lupa mahita tong hape akka anak ni debata do hita. Akka anak hati urod do hita. Gabi lupa. Hidup ini adalah sementara. Bahkan hidup hanya sekali saja. Sehingga sejatinya kita harus mengisi dan memaknai dengan kebaikan. Hidup di dunia ini disebut dengan kairos. Waktu yang memiliki batas.
Salelek kita di Portibio na manginang tapatuduhon ma. Na mangihut nunga di palua Kristus hita marhite mudar nai naung durus di dolok Golgata mudar naso hasurahan naso marlidang inna di ayat 10 lalu 10 siai. Kita ditebus dengan harga yang mahal, tidak bernoda dan tidak bercacat. Dari binahan ni sere manang perak naulo buruk jalan naso marniula siat teateanan nioputta. Kita telah ditebus dari cara hidup ya, yang sia-sia, bukan dengan barang yang panah, perak atau emas. Ale marhite mudar ni Yesus Kristus. Ido situhu ni haporsiaut tamanginang. Idang adok kita rupani nang gusadapi boy alani harta, alanya keadat, alanya kadiama ubay malua hita. Tetapi Tuhan memakai adat dan harta untuk mengarahkan kita kepada penebusan Kristus, kepada keselamatan yang sejati. Hidup bahin melutung di pasanga hita manginang. Uboto sungguh dia budaya ni Portibion. Alay mangarahok kita may tungulu na dinggan. Mulutuk pe di pasanga hita memiliki akahagabion hamoraun duhat hasangapon. Ipe mangarahok kita may manadda asini rohani debata. Naung paluasok kita madday hinatonggi ni asini rohanay. Lumobi ma di minggu sadarion. 2 rumah tangga na mabuan yanak kontu padidion na badia. Asini rohani debatadoi di hamuna. Ilehod di hamu danak. Hobartu tradisi tahalak Kristen. Iku patadahunot tado nasida tu debata marhite padidion. Asadoho nasida parjabar. Naung pinaluan ni Yesus Kristus marhite-hite pakokopon nai. Asa tardili na sida tu bagasan hamatean dohot hayon ni Kristus. Songok kita naung tardidi jala makatidakon hapor siyaut tay. Holan itu tu ala mek do penasida hamu manatorasna. Naikon bertanggung jawab tungoluna partodionna nang pardagingonna. Iko para dia muna do nahobar tu gizina. Tu hahipasonna, tu hapistaranna, knowledge-na. Bohado boy pistar danak, morodang dilehong gizi. Idu bahan waing marlubado sudiak kabangso. Unang maniat talo halak Kristen. Molo marsikola cerdas manyan. Alanunga diisi dengan nutrisi-nutrisi. Najolo do hita, tung suadong do si panganon, hola puri do ileon natorasta. Melutung mengalang jagal PIP ikon adong dosa pesta. Melodang ikon Roma tulang tujabu baru mamanek manuk. Idu najulu. Melu mengalang tolor pe among niba. Hola nabot tarne du lihat dihita. Angguna kuning nei di bapak niba dui. Anggun waing ngaradi sudi. Sipatan na bapis tartuna makanak kotai. Gabe mangototoi natorasna. Apalagi malah ni gejek nuaing alani hemponon olanan isuko no maknai pe anak nai mama ini bodoh kali ngain nak amanginang sudi nai martirket dongolu tahun horani sebagai natoras monitorlah anak-anak kita tatangyak komai jalamar pada dohamon no dia dopan ni debata di jolonya karuas ni huria pabua ikon tanya kono muna ikon ajaran muna ikon lehono muna puda na dinggani tu anak komuna lumobi mabuan nasida tu gereja huria Protestan asa diboto nasida dia tusi hata ni debata tanggung jawab ni hita di Portibion sebagai orang Kristen adalah teruslah memiliki pengharapan. Unang hora di Portibion natasarihon. Adong do istilah memiliki visi dan misi. Ya. Hidup tanpa Allah
adalah sia-sia. Mangulu somardongat to Tuhani sia-sia dui. Hidup tanpa makna, tanpa arah dan tujuan. Alani sebagai gereja akan prosea tahanguluhom ma naidoakna pisi dohot komitmen. Ahama pisita songon halak Kristen. Pisi HKBP menjadi berkat bagi dunia. Hita do HKBP. Ale komit mahita tong taulahom ma. Buhado hita gabi pasu-pasu. Idu bahen nunga marserak bangso Batak di Portibion. Nunga dadaholan di Indonesia be. Ale ngadoh be di luar negeri. Idu bahen jadilah menjadi berkat. Marhite garam dan terang. Menggarami dunia ini. Menerangi dunia ini. Namangihut muse di juhum mahita. Payas roham marpenguluyon di bagasan Hasitongan. Saya pernah melihat tulisan di hitaan adong di si 5P. Ya. Payas Jabum, Payas Sudema, Payas Roham, termasuk Payas Roham. Ain waingon alani nama saun ngaunggudang be si patah rohat tahun diisi dengan hal-hal yang tidak baik. Jadi nuaing di Dokter Pukon Payas Roham marpanguluyon di bagasan Hasitongan. Omada sorta mangeahi hanguluan nasomarlau. Gabe masih haholongan situtu. Di bagasan rumah tangga pe tubuh matutu holong napolin pakokopon ni sahalak ama tu ina dohot tuaka ianak konna. Secara tulus dan ikhlas. Tidak bersungut-sungut. Sekalipun akai nanami merotung pesugudang akapat dapotannya mata. Sotung marungut-ungut. Sotung gabe marlauk dosa par rumah tangga oni. Akhirnya kucali jalan terbaik inna amattai. Tinggal maho borhak nama au inna amattai. Idotong. Ay mulu saban hari doh lemar badai di jabu mana masa. Dangarong marsipata luar roha. Gitu kan. HP di dotik kimarhasohotan. Mula dong api adong manyan aek. Unang mabensin. Ya. Inatay nga api. Mulu bensin dupi amatay bohamay. Lamgor matong. Gitu. Jadi mulu api do inatay aek maamatay. Parlabok ni roha ma. Hita. Idun na disi. Di bagasan ngulut tutu gudang doaka persoalat tabi. Alai secara firman Tuhan dibuat dohita tungulu na say margogo di bagasan hatani debata. Jala ido tema manang ujahan ni minggu sadarion mangulahi tubuh di bagasan hatani debata. Nomor 8 secara biologis mungkin tidak akan kembali lagi ke rahim ni ibu, tetapi secara parto dia do nedok nadisi ima marhiti hatani debata, cara berpikir kita, cara persauratai gabe hobar tulomoni rohani debata. Amanginang sudah hita makarikoton hamajuodo tu akayana kotai pendidikan secara knowledge hamajuon ni Portibion. Alaunang malupa hita hamajuon ni Partodion. Gereja kita selalu radi melayani anak-anak kita di sekolah minggu. Terutama manak kinungai tiktikon, mamuka sadarion, nunga dipuka be ibadah sekolah minggu siang. Ay gudang pangiduan ni natoras, si pata ala pada utu amang, daksa nga pataruhon pagi-pagi muluboy di ba masiyang inna nasida. Deba say tongdo marukil laudungo pagi akadat danakon muluboy niyan di ba maminggu siang. Radedo huriat tamanginang tabu mayrak marminggu hita nasida di sopo hita di gerejaon ujungna rak mamuji mahita di Tuhani nasida pe terdidik secara rohani hita pe tarbohali di bagasan hatani debata atong di bagasan misericordias dominii imasani rohani debata di hita manoktong may di hita ganupari manak songod dia pe kiada at tabi las ni rohana ngarsak toktong matayingot
asido rohani debata dihita. Amin. Martangyang mahita. Mauliati Tuhan asido roham dihami. Song minggu nami sadarion asini rohamdo gok di portibion. Manangaha penamasa dihami. Pos dorohanami. Asini rohami madongani hami. Terbaik kami mangula doho denggan. Makirim dia keragam nilas niroha pasu-pasu siakko. Pasu-pasu parsobaun nami. Pasu-pasu katangiang nami. Jala pasahati ditik nabi. Pasu-pasu nang akka pilihan nami. Saluhut ngulu nami di bagasa pangaramutiomu. Jala pos roha nami. Manangaha penamasa di ngulu nami. Hodo dongan nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade maideta laus tapasaha ma piliata 2A doho 2B. Tungnamu barohaku di bait Tuhan ki, dung Yesus maringan dia. Nung asona awon tungna merohaki, dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Yesus maringan dia. Tu Yesus salat, tu Yesus maringan dia. Haleluya dapat sambuloki, dung Yesus maringan dia. Dung asai dosaki di banmu darnai, dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Yesus maringan dia. Tung nasonang doa dung tu Yesus salam, dung Yesus maringan dia. Harorona huta gamdang uhum tahe, dung Yesus maringan dia. Doho tawa parto abdi sangapuse, dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia.
sonang doa dung tu Yesus salam dung Yesus maringan dia. Waing sahat mahita tu padidion nabadia taparade medita nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 non jongjong manatoras nama buan yanakon na tu padidion nabadia. Oh Yesus naik terdiri do poso-posoon sai Roma mangaligi uhud majaloon. Di bawah natorasna nasida betuson ainang pasahatonna tuhodak danakon. Alia manami na di banua gijang narodo hami tu jolom mabuan akadat danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakonmu pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamu akadongan na mabuad danak si didionon tangihon hamu mahata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ni namadok akasisian na. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganu pari. Rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangisi na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai naso porsea hona uhum sugut tangihok kamu ma dohot hatanatan surat di surat ni si Markus adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa dijama ale dipicang kasisian naima nama buani jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loas samu ma akadat danaki rotu au unang orai hamuna sida ai diakka si songonido harajau ni debata natutudo nahudo kontu hamu manangise pe anggo sosong dana kibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul maka danaki dia peho matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong hati daku kamu majolo hata hapor siautai sadar dua tolu au porsea atong alusi hamuma hata na husukutonon parjulu di pangido hamunu aing di dion akadat danakon tubagasan ni na hinahapor siamuna alus hamuma
BH nauludo hamu mamudaya nak komunaun asa diboto jara di huton nasida hatani debata alus hamuma. Nauludo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangudu nasida di Tuhan Yesus Kristus alus hamuma. Atong tapasaha manasida tu debata maritehite padidion na badiay. Roma 7. Ale Tobias Desmond Bonatua Sibarani. Udi di maho tu bagasan goarni debata ama. Doh tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habogot mon tu bagasan harajaon na rodi saliling-liling. Amin. Ale Michael Hamonangan Hasibuan. Budi di mahu tu bagasan guarni debata ama. Mahu tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Mahu tu bagasan guarni todi. Sai diramoti Tuhan debata mahu di mahu tu bagasan rajaonna rodi saliring ilelengna. Amin. Jongjong mahamu muse. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami akada denakon tuho. Jala di jakon hodo nasida gabi anakonmu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanaon. Jala gabi panean di hanguluan nasaliling-liling na. Asi maroham doho diak kanatoras nidak danakon. Saya pargugui jala ajari manasida manogu-nogu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli dia kaartani harajaon. Amin. Marid de mahita lausri mahita jongjong saluhutna. Jesus hamiro disot magihuton nanidoku rodo poso-posoon ala nabi natikonku ikono tuhobo anon lau majalo parpadanan. Tatanyakun maapiliata. Ali di bataman namin na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasauli basa na mauliutus. Pasahat tami masian na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasi ang hami pilihanon.
patibul hona rajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite hite tordim. Asalam tadahami gudang isilon lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaon, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se samadosan nami songo panesan nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jadi pasaurhon madamena tutodim. Amin.